Yang kalian cuma ngasih kemana nomor bang ayo yang medal bronze. Nah kalian jonga aku mau manajer beri goyuan lang. Habis bakani ka jing yo ya kani ka medal. Kadi ka burom yangi biawan kom ka session nengkong. Nata ya ki coach manager bat kham tam yuni khuna bola yo ya kani ka medal. Bronze medal bola da ka dei ko ba red ru unrai kalau ka burom ya ka ya u ya ki kimi kpa ya ka shnong ni uriu umat seperti itu kali udah kena mana puak karang kerteng ju penionam merbo ini yang dalang bat kibi ju kalau keburom ya kesenang ya ke association ke Meghalaya Wushu Association bat kumjur ya ke jela Meghalaya hi kepala yawan mikmat dengan ya ke 22nd sub junior Wushu National Championship kepala long hani apa Himachal Pradesh dia nak yang jongi penpau sikat dia ya kecing kemen ke bakrau habis dia bakal medal.